El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un eco del infierno: eres una vergüenza para esta familia, Paula. Sal de aquí antes de que Dios nos castigue por tu pecado. La puerta se cerró con un portazo que sacudió las paredes de nuestra casa en el barrio de La Real, y yo quedé allí, en la calle polvorienta de Melilla, con 18 años y un corazón hecho trizas, sintiendo como el sol abrasador del mediodía me quemaba la piel como si fuera el juicio divino que ella invocaba. No tenía a dónde ir. Melilla, esa ciudad fronteriza atrapada entre el mar y el desierto, entre España y Marruecos, siempre ha sido un laberinto de contradicciones, católica devota por fuera, pero con secretos que se susurran en las sombras de las mezquitas y las iglesias. Mi familia, con sus raíces andaluzas profundas, había cruzado el estrecho generaciones atrás buscando una vida mejor, pero para mí, esa vida se redujo a un exilio instantáneo. Ser lesbiana no era solo un secreto, era una bomba que había estallado en la cena familiar, cuando mi hermana menor me pilló besando a una chica en la playa de La Vieja. Caminé sin rumbo, las lágrimas mezclándose con el sudor en mi rostro, hasta que el peso de mi mochila, con lo poco que había podido agarrar, unos vaqueros, una camiseta raída y el collar de plata que mi abuela me dejó, me obligó a detenerme frente a la Plaza de España. Allí, bajo la estatua de Juan Carlos I que parece vigilar eternamente esta ciudad asediada, vi a una mujer mayor sentada en un banco, con un libro abierto en el regazo y una expresión de serenidad que contrastaba con mi caos. Llevaba un vestido floreado, el cabello plateado recogido en un moño suelto, y fumaba un cigarrillo con la lentitud de quien ha visto demasiadas tormentas. «Niña, ¿te has perdido o es el mundo el que te ha perdido a ti?», me dijo sin levantar la vista del libro, pero con una voz ronca y cálida que cortó el aire como un bálsamo. Me quedé paralizada. ¿Cómo podía una desconocida leer mi alma en un instante? Me senté a su lado, sollozando sin pudor, y le conté todo: el rechazo, el beso robado, el portazo que me había desterrado. Ella escuchó en silencio, apagando el cigarrillo con el tacón de su zapato, y cuando terminé, simplemente extendió la mano y me tocó el hombro. Soy Laura. Y tú, Paula, pareces una flor pisoteada por el viento del levante. Ven conmigo. En esta ciudad, las puertas que se cierran a veces abren ventanas inesperadas. Así empezó todo. Laura vivía en una casa modesta en el barrio del Polígono, un rincón obrero de Melilla donde el olor a tajine marroquí se mezclaba con el de las aceitunas fritas de las tabernas españolas. No era rica, pero su hogar era un refugio: paredes blancas adornadas con azulejos sevillanos que había traído de un viaje a Granada, libros apilados en cada esquina, desde Lorca hasta las novelas de Carmen Laforet, y un patio interior con limoneros que perfumaban el aire. Me dio una habitación pequeña, con una cama que crujía bajo mi peso, y me dijo: aquí no hay juicios, solo verdades. Sé lo que es ser rechazada por amar de forma que el mundo no entiende. Laura tenía 52 años entonces, 16 más que mi madre, pero su vitalidad era la de una mujer que había renacido de sus cenizas. Viuda joven, su marido, un militar destinado en el Peñón de Vélez de la Gomera, había muerto en un accidente de patrulla. Se había dedicado a enseñar literatura en el instituto local, moldeando mentes jóvenes con pasiones que muchos consideraban peligrosas. Rumores corrían por Melilla, que Laura era diferente, que había amado a una mujer en su juventud, y que por eso su matrimonio había sido una farsa. Pero ella nunca lo confirmaba ni lo negaba, solo sonreía con esa curva irónica en los labios, como si el secreto fuera su armadura. Los primeros días fueron de supervivencia. Me ayudó a encontrar un trabajo en una panadería cerca del puerto, donde amasaba dous de pan moruno al amanecer, con las manos enharinadas y el corazón aún sangrando. Por las noches cenábamos juntas en el patio, gazpacho frío en verano, potaje de garbanzos en invierno, y ella me contaba historias de su vida. Hablaba de la posguerra en Andalucía, de cómo su familia había huido de la pobreza cruzando a Melilla en los años 50, de las noches en que leía a escondidas bajo las sábanas para escapar de un padre autoritario. El amor, Paula, no es un derecho, es una rebelión, me dijo una vez, mientras pelábamos naranjas bajo la luz de una bombilla colgante. Sus ojos castaños se clavaban en los míos, y yo sentía un cosquilleo que no era solo gratitud. Poco a poco esa gratitud se transformó en algo más profundo, más peligroso. Empecé a notar cómo su risa iluminaba la habitación, cómo sus manos, surcadas de venas azuladas, se demoraban un segundo de más al pasarme el plato. Melilla, con su mezcla de culturas, el llamado a la oración desde la gran mezquita resonando contra las campanas de la iglesia de la Sagrada Familia,
parecía amplificar todo, los roces accidentales, las miradas prolongadas. Yo, que había besado a una chica en la playa y pagado con el exilio, me encontraba ahora anhelando a la mujer que me había salvado. Pero Laura era mi salvadora, mi mentora. ¿Cómo podía yo, una niña rota, profanar ese lazo? Una noche de tormenta, cuando el viento del este azotaba las persianas y el trueno retumbaba como cañonazos lejanos, todo cambió. Yo había tenido una pesadilla, mi madre gritándome de nuevo, pero esta vez con el rostro de Laura superpuesto, acusándome de ingratitud. Me desperté sudando y al bajar a la cocina por agua, la encontré allí, envuelta en una bata raída, preparándote de menta. No duermes, ¿verdad? El pasado es como el desierto, te persigue si no lo enfrentas, murmuró, y me tendió la taza. Nuestras manos se tocaron, y el calor de su piel me quemó más que el té. Laura, ¿tú has amado a alguien como yo? Pregunté, la voz temblorosa. Ella se quedó quieta, el vapor del té empañando sus gafas. Luego, con una lentitud que me rompió el aliento, se acercó y rozó mi mejilla con los labios. No fue un beso, fue una promesa. He amado, Paula. Y he perdido. Pero contigo. Contigo siento que la vida me da una segunda oportunidad. Aquella noche nos besamos por primera vez bajo la lluvia que goteaba del tejado, un beso salado de lágrimas y menta, que selló un pacto silencioso. Éramos amantes en una ciudad que nos toleraba a medias, donde las parejas como nosotras se ocultaban en los callejones del casco histórico o en las playas desiertas al anochecer. Laura me enseñó a navegar ese amor, caminatas por el monte Abdalá, donde el atardecer teñía el mar de oro, picnics con empanadas de atún y conversaciones que duraban hasta el alba sobre poetas que habían amado en secreto como Federico García Lorca. Pero el paraíso tiene grietas. Mi familia no había desaparecido, mi hermana menor, Carmen, me buscaba en secreto, enviándome mensajes a un teléfono que Laura me regaló. Mamá está enferma, Paula. Vuelve. Nadie menciona lo de la chica. Y luego el trabajo en la panadería se complicó. El dueño, un hombre cejijunto de Ceuta, empezó a hacer comentarios lascivos, insinuando que chicas como yo, jóvenes y solas, eran fáciles de arreglar. Laura me animó a denunciarlo, pero el miedo a más rechazo me paralizó. 6 meses después de aquel beso, llegó el primer conflicto. Laura cayó enferma, un resfriado que se complicó en bronquitis, y yo la cuidé como una hija, no como una amante. En su delirio murmuró nombres que no conocía. Isabel. No me dejes otra vez. ¿Quién era Isabel? Pregunté al día siguiente cuando se recuperó, pero ella desvió la mirada. Una sombra del pasado, nada más. El secreto se plantó como una espina en mi pecho. Mientras tanto, en Melilla, los rumores crecían. Una vecina, doña Rosario, con su rosario eterno y lengua viperina, empezó a cuchichear en el mercado. Esa Laura siempre ha sido rara, y ahora con esa huérfana. Dios las ampare. Yo ignoraba las miradas, pero Laura se cerraba más, bebiendo vino tinto en exceso por las noches, recitando versos de Lorca con amargura, verde que te quiero verde. Intenté confrontarla una vez, en el balcón con vistas al estrecho, donde los barcos fantasmas de la noche parecían llevarse nuestros miedos. Dime la verdad, Laura. Soy solo un reemplazo. Ella me abrazó fuerte, su aliento a vino y tabaco. Eres mi todo, Paula. Pero el pasado no se borra con besos. No le creí del todo. Y ahí empezó mi traición, nacida no del odio, sino del miedo a ser abandonada de nuevo. Los días siguientes fueron un torbellino de ternura y tensión. Laura se recuperó y nuestro amor se profundizó en rutinas que me anclaban a la vida, mañanas preparando café solo en la cocina, tardes en la biblioteca pública de Melilla, donde ella me leía fragmentos de La casa de Bernarda Alba, y yo trazaba círculos invisibles en su palma con el dedo. Pero esa espina de Isabel crecía, envenenando mis pensamientos. ¿Quién era esa mujer que la había marcado tanto? Laura evitaba el tema, cambiando de conversación con una anécdota sobre los contrabandistas del Monte Gurugú, esos fantasmas marroquíes que cruzaban la frontera de noche como amantes prohibidos. Mi propia familia no ayudaba. Carmen vino a verme un domingo en la plaza de toros, donde el eco de antiguas corridas aún flotaba en el aire polvoriento. Llevaba un hijab discreto, había empezado a frecuentar la mezquita con mi madre, buscando consuelo en la fe,
y sus ojos, idénticos a los míos pero más suaves, estaban hinchados de llanto. Mamá tiene cáncer, Paula. Pecho. No come, no duerme. Dice que es castigo por ti y por nosotras. Me tendió una foto arrugada, mi madre en la cama del hospital de la Cruz Roja, demacrada, con el crucifijo apretado contra el pecho. El dilema me desgarró. ¿Volver? ¿Perdonar el rechazo que me había lanzado a los brazos de Laura? Pasé noches en vela, caminando por la playa de la Hípica, donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Laura lo notaba, sus abrazos se volvían más posesivos, sus besos más urgentes. No dejes que te arrastren de vuelta al abismo, mi amor, susurraba, mientras me peinaba el cabello con los dedos, un gesto tan maternal como erótico. Pero el miedo es un traidor sutil. Empecé a alejarme, turnos extras en la panadería, salidas con antiguas amigas del instituto que fingían no saber de mi pecado. Una de ellas, Sofía, una morena vivaracha con acento ceutí, me invitó a una fiesta en un bar del Real, donde la música flamenca se mezclaba con ritmos naoatraídos de la frontera. Bebí demasiado sangría, y en un arrebato de confusión, o de rabia contra el secreto de Laura, besé a Sofía en un rincón oscuro. No fue amor, fue venganza contra mí misma, contra el peso de ser, la criada, de una mujer que guardaba sombras. Laura lo descubrió por un mensaje de Carmen, vi a Paula con una chica en el bar. ¿Es verdad que tú y ella? La confrontación fue en el patio, bajo la lluvia fina del otoño melillense, que convertía el suelo en un espejo roto. ¿Cómo pudiste, Paula? Después de todo lo que he dado, gritó, su rostro pálido como la luna sobre el peñón. Yo, borracha de culpa, respondí con veneno, tú y tus secretos. ¿Quién es Isabel? ¿Tu gran amor que me reemplaza cada noche en tus sueños? El nombre salió como un puñal, y vi el dolor en sus ojos, un abismo que no había imaginado. Laura se derrumbó en una silla, las manos temblando. Isabel. Era mi hermana. Mi hermana mayor, Paula. La que me salvó cuando mi padre me echó de casa por lo mismo que a ti. Era lesbiana como yo. Murió en un accidente de coche volviendo de una manifestación en Madrid, en los 80, luchando por nuestros derechos. La echo de menos cada día, pero tú. Tú eres mi presente. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el goteo de la lluvia. Me arrodillé ante ella, pidiendo perdón con sollozos que venían del alma. Nos reconciliamos esa noche en un abrazo que borró las grietas temporalmente. Pero la semilla de la duda había germinado, ¿podía yo, marcada por el rechazo, merecer un amor tan puro? Laura, con su sabiduría de viuda y maestra, me perdonó, pero algo en su mirada se había endurecido, como las murallas de Melilla que resisten asedios siglos. Los meses siguientes fueron de falsa paz. Mi madre empeoraba, visité el hospital una vez a escondidas, con Laura esperándome en el coche. Mi progenitora, tubos en los brazos y el rostro como pergamino, me miró con ojos vidriosos. Hija. Perdóname. El miedo. El qué dirán en esta ciudad de chismes. Lloramos juntas, un llanto catártico que no borró el pasado, pero al menos lo suavizó. Prometí volver más, pero el trabajo y el cuidado de Laura, que ahora tosía con frecuencia, un eco de su bronquitis, me ataban. Entonces llegó el segundo secreto, el que me llevaría a la traición mayor. En la panadería el dueño me despidió, no quiero escándalos, chica. Tus amigas traen problemas. Desempleada, busqué refugio en un taller de costura en el barrio musulmán, donde mujeres marroquíes cosían Aix con hilos de plata. Allí conocí a Aisa, una viuda de 30 años con ojos como aceitunas negras y una sonrisa que desarmaba. No era amor, era camaradería, pero en mi vulnerabilidad, le conté todo, mi exilio, Laura, el beso con Sofía. Aisa escuchaba, asintiendo con esa sabiduría beduina que Melilla hereda del desierto. Una tarde, desesperada por dinero, la casa de Laura se mantenía con su pensión magra, acepté un favor de Aisa, llevar un paquete a través de la frontera, a Nador. Solo telas, hermana. Nada ilegal, juró. Pero en el puesto de Beni Enzar, los guardias me cachearon, dentro de Like, heroína. El pánico me invadió, grité que era inocente, pero el escándalo estalló en Melilla como un petardo en Semana Santa. Periódicos locales titularon, joven española implicada en tráfico en la frontera.
Laura lo leyó primero y cuando volví a casa, liberada bajo fianza gracias a un abogado que ella contrató, su rostro era una máscara de traición. ¿Cómo, Paula? ¿Después de criarte, de amarte? ¿Me devuelves esto? No era solo el paquete, era el eco de mi primer beso con Sofía, de mis dudas sobre Isabel. Yo juré que Aisa me había engañado, pero la duda en sus ojos me mató. Necesitaba dinero para tu medicina, Laura. Tus toses. El doctor dice que es serio. Ella se rió amargamente. Mi cáncer, Paula. Lo oculté para no cargarte más. Pero ahora. Ahora veo que no confías en mí. El mundo se derrumbó. Laura me echó no con gritos sino con una carta, vete mi amor. Antes de que nos destruyamos mutuamente. Vagabundeé por Melilla, durmiendo en hostales baratos cerca del puerto, donde los ferry a Málaga zarpaban como promesas de escape. Carmen me recogió, llevándome de vuelta a la casa familiar, ahora un mausoleo de silencio. Mi madre en sus últimos días me perdonó todo, muriendo en mis brazos con un te quiero, hija mía, que tardó años en sanar mi alma. Pero Laura. Laura era el vacío. Pasaron 2 años. Me reinventé, estudié enfermería en la Universidad de Melilla, trabajé en el hospital, curando cuerpos mientras el mío sangraba por dentro. Oí rumores, Laura empeoraba, su cáncer avanzaba, pero rechazaba visitas. Intenté contactarla, cartas devueltas, llamadas mudas. La traición era mutua ahora, yo la había herido con mi imprudencia, ella con su silencio. Hasta el funeral. El anuncio llegó como un mazazo. Laura Mendoza, fallecida el 28 de noviembre de 2025, a los 54 años. Funeral en la iglesia de la Sagrada Familia, Melilla. Lo leí en el periódico local, con el café enfriándose en la taza, y el mundo se detuvo. 2 años de ausencia, de noches en que soñaba con su risa ronca y me despertaba con el pecho oprimido, culminaban en esto, un adiós definitivo. ¿Por qué no me avisaron? Oh sí, y yo, mi orgullo herido, lo ignoré. Corrí a la iglesia, el viento del levante azotando mi falda como un látigo de remordimientos. Melilla estaba en su esplendor otoñal, palmeras mecidas en la avenida de Juan Carlos, el aroma a jazmín del Real mezclándose con el salitre del mar. Pero para mí, todo era gris. La Sagrada Familia, con su fachada neoclásica y torres que arañaban el cielo, bullía de gente, exalumnos de Laura, vecinos curiosos, incluso doña Rosario con su rosario tintineante fingiendo duelo. Entré temblando, el incienso ahogándome como culpa. El ataúd estaba cerrado, cubierto de lirios blancos, sus flores favoritas, las que plantaba en el patio. Me senté en la última fila, invisible entre los dolientes, y dejé que las lágrimas fluyeran silenciosas. El sacerdote, un hombre canoso con acento malagueño, habló de una vida de servicio, de amor incondicional, pero sus palabras eran huecas. ¿Qué sabía él de nuestro amor, escondido como un contrabando en la frontera? Entonces la homilía terminó y una mujer subió al podio, Carmen, mi hermana. Vestida de negro con el hijab recogido, leyó una carta de Laura. Queridos amigos, si escuchan esto es porque he partido. Pero no en vano. Paula, mi Paula, si estás aquí, y sé que lo estarás, perdóname. Te crié no por lástima, sino por amor. Te salvé porque en ti vi a la niña que yo fui, rechazada por un mundo que teme lo diferente. Nuestro amor fue real, profundo como el estrecho que nos separa y une. El salón murmuró. Nuestro amor. Miradas se volvieron hacia mí, cuchicheos como olas rompiendo. Carmen continuó, la voz quebrada, Laura me lo contó todo antes de morir. El paquete, el beso con Sofía, tus dudas sobre Isabel. Pero también su secreto mayor, me pidió que os dijera que el cáncer no fue lo único. Ella fue quien denunció anónimamente el tráfico en la frontera, para salvarte de la cárcel, Paula. Perdió amigos por ello, pero te salvó la vida. El mundo giró. Laura me denunció. No, denunció a Aisa, al Red para protegerme. Mi traición, el paquete, todo había sido un malentendido orquestado por mi imprudencia, pero ella, en silencio, me había redimido. Sollozos ahogados llenaron la iglesia, doña Rosario se persignó, murmurando qué escándalo, pero otros, exalumnos con ojos húmedos, aplaudieron suavemente, un gesto de solidaridad en esta ciudad de fronteras.
Me levanté tambaleante y avancé hacia el ataúd. Carmen me abrazó primero. Ella te esperó hasta el final, hermana. Dijo que era su legado. Toqué la madera fría imaginando su rostro sereno, y susurré, perdóname, amor. Te traicioné por miedo, pero tú me amaste con verdad. El sacerdote permitió un momento privado. Arrodillada recordé todo, el primer beso bajo la lluvia, las noches recitando poesía, las caminatas por el monte donde el desierto marroquí nos parecía un amante celoso. Pero también los conflictos, mi rechazo inicial a su edad, ¿qué dirán, Laura? Tú con 50, yo con 20, sus celos sutiles cuando salía con amigas, el cáncer que ocultó para no cargarme. Cada malentendido había sido un ladrillo en el muro que nos separó, pero ahora, en este funeral, el muro caía. De repente un sobre cayó del ramo de lirios, mi nombre garabateado en la letra temblorosa de Laura. Lo abrí con dedos torpes. Paula, mi flor del levante, si lees esto, sabe que no te traicioné. El paquete fue mi forma de liberarte de Aisa, que era una red de narcos que te usaría. Te eché para que volvieras a tu familia, para que sanaras sin mí. Pero en mi corazón, siempre fuiste mi esposa, mi rebelión. Vive, ama sin miedos. Te espero en el otro lado, donde no hay fronteras. Tu I.A.L. El llanto me dobló. La iglesia se vació lentamente, pero Carmen y unos pocos quedaron, rodeándome en un círculo de empatía. Sofía apareció avergonzada. Lo siento, Paula. Ese beso fue un error, yo estaba perdida también. Incluso doña Rosario se acercó torpe. Era una buena mujer tú, Laura. Perdóname mis lenguas. Esa noche en la casa familiar, ahora mía, tras la muerte de mi madre, releí la carta bajo la luz de una vela. Melilla dormía, pero yo velaba, tejiendo los hilos rotos de nuestra historia. La traición había sido mía, nacida de inseguridades profundas, el rechazo familiar, el estigma de ser lesbiana en una ciudad donde la frontera no solo divide tierras, sino almas. Pero el funeral lo reveló todo. Laura no era mi salvadora distante, era mi igual, mi espejo, que había cargado sus propias heridas para curar las mías. Al amanecer subí al monte Abdalá, donde el sol naciente pintaba el mar de fuego. Allí, entre olivos retorcidos y vistas al peñón, esparcí unos pétalos de lirio que había guardado. Gracias, Laura. Por criarme, por amarme, por perdonarme. El viento se los llevó hacia el estrecho, hacia esa promesa de un más allá sin juicios. Pero la vida no termina en un funeral. Volví a la ciudad, al hospital, donde ahora curaba no solo cuerpos, sino espíritus rotos. Enseñé a mis pacientes, mujeres como yo, rechazadas por amar diferente, que el amor es una frontera que se cruza con coraje. Y en las noches, cuando el llamado a la oración se entretejía con las campanas, sentía a Laura cerca, su voz ronca susurrando, verde que te quiero verde. Los meses tras el funeral fueron un renacer lento como el desierto melillense después de una tormenta, árido al principio, pero con brotes verdes asomando en grietas inesperadas. Heredé la casa de Laura en su testamento, redactado con la precisión de una maestra, me la dejó todo, los libros, los azulejos, el patio con limoneros que ahora cuidaba como reliquias. Vivir allí era agridulce, cada esquina evocaba su risa, su olor a tabaco y lavanda, pero también me impulsaba a honrar su memoria. Empecé un grupo de apoyo en la biblioteca pública, Mujeres del Levante para lesbianas y bisexuales de Melilla, un oasis en una ciudad donde el machismo se filtra como la arena del Sáhara. Al principio solo vinieron 3, Sofía, redimiéndose con su presencia, una adolescente marroquí que cruzaba la frontera semanalmente para asistir, y una viuda andaluza que había perdido a su pareja en el 11M. Compartíamos historias alrededor de una mesa con té de menta y magdalenas, rechazos familiares, amores clandestinos en las playas, el peso del que dirán en una sociedad que mezcla la Virgen de la Pilar con el Ramadán. Carmen se unió después, quitándose el hijab en privado. Mamá me hizo creer que la fe era castigo, pero Laura me mostró que Dios, o Alá, o lo que sea, ama en todas las formas. Juntas organizamos lecturas de Lorca en el monte, bajo las estrellas que brillan más intensas en esta frontera del mundo. Poeta en Nueva York se convirtió en nuestro himno, un grito contra la intolerancia que Melilla, con su historia de asedios, conocía demasiado bien. Pero el verdadero alto trao vino un año después, en el aniversario de la muerte de Laura. Recibí una carta anónima, conoce la verdad sobre Isabel.
Reúnete en la playa de la Vieja, medianoche. El corazón me latió con furia, un fantasma del pasado. ¿Venganza de Doña Rosario? Fui con una linterna y el collar de plata de mi abuela, talismán contra males. La playa estaba desierta, las olas susurrando secretos al Moonlit Mar, el mismo lugar donde besé a mi primera chica y desencadené mi exilio. Allí, bajo la sombra de un algarrobo, esperé. Pasos en la arena, una mujer mayor, 60 años quizás, con cabello gris corto y un chaleco de lana pese al calor. Soy María, la pareja de Isabel, dijo, voz temblorosa como hojas secas. No era enemiga, era aliada. Me contó todo. Isabel, la hermana de Laura, había sido activista en los 70, arrestada por desorden público tras una manifestación LGTB en Madrid. Murió no en un accidente sino en una clínica clandestina, víctima de una paliza policial que la dejó paralítica y con infecciones que no pudo curar en la España franquista tardía. Laura culpó al mundo, pero sobre todo a sí misma. Ella era la pequeña, la que Isabel protegió. Cuando te conoció, Paula, vio en ti a Isabel, joven, rebelde, herida. Pero también temió repetirlo, salvarte y perderte. María me dio un diario, el de Isabel, páginas amarillentas con versos y cartas a Laura. Léelo. Sana lo que Laura no pudo. Aquella noche en la casa, devoré las palabras de Isabel, amores robados en cafés madrileños, miedos a la Guardia Civil, un amor por Laura no romántico sino fraternal, que la impulsó a cruzar mares por ella. Lágrimas mojaron las páginas, entendí la profundidad del secreto de Laura, no como traición, sino como escudo. Mi propia traición, el paquete, el beso, palidecía ante su sacrificio silencioso. Al día siguiente organicé un memorial en el patio, invitadas del grupo, Carmen, Sofía, incluso María viajó desde Málaga. Leímos del diario, plantamos un limonero nuevo y bailamos sevillanas suaves al son de una guitarra que Sofía tocaba. No era fiesta, era catarsis. En ese momento sentí el perdón pleno, por mi madre, por mí, por Laura. Hoy, 3 años después, Melilla ha cambiado un poco. Hay banderas arcoíris en el orgullo, pequeño pero valiente, y yo dirijo un centro para mujeres LGTB, financiado por donaciones y el legado de Laura. Enredo amores nuevos, con una enfermera del hospital, Elena, de ojos verdes como los míos, que entiende las fronteras del corazón. No es Laura, nadie lo será, pero es real, sin secretos. A veces al atardecer, subo al balcón y miro el estrecho, donde barcos fantasmas navegan hacia horizontes invisibles. Siento a Laura allí sonriendo, bien hecho, mi Paula. Vive la rebelión que te enseñé. Y yo vivo no como criada, sino como mujer libre en esta ciudad de contradicciones que al final nos acuna a todas. El amor como Melilla no es perfecto, tiene muros, desiertos, mares revueltos. Pero cruzar sus fronteras vale cada herida, cada revelación. Porque al final lo que queda no es la traición, sino la verdad, fuimos amadas y eso basta.